Assalamu alaikum. N ka ye Salim bee kontoŋ na baake, baake, baake. Ye Jeneba kontoŋ n ye. N ka ye Jeneba kontoŋ n ye baake. N ka ye naata doroŋ puru kacaa sutuŋ noŋ doroŋ, kacaa sutuŋ, kacaa sutuŋ, a loo te jamfa la baake. Puru ŋa ɲoo remind loŋ doroŋ, m be politikoo mu day to day activity le ti. N ka a moyi moolu le ka a fo ko politiki waatoo tambita le, m be dookuu waatoo le kono. M maŋ a loŋ m be muŋ ne dookuu ke la. M maŋ a loŋ m be muŋ ne dookuu waati kono. I buka wo define moolu ye. Politikoo tambita le, m be dookuu waatoo le kono. Okay. Yes. So, ŋa a miira jamaa bi jee. Yes, greetings, Badibu. N ko, ŋa a miira moo jamaa ye a muta ko politikoo mu when election is coming. Bari n ka ɲina ko we are ruled by the politicians. N ka ɲina wo la le. So how politikoo be stop noo la ɲaamiŋ, i buka wo define moolu ye. N si tara noo political party, different political party to le. N si tara noo different political party o to le. Bari wo te n ke la noo ɲoo jawoo ti. N na opinionolu le be fata la. N na jeeriɲaalu le be fata la. Bari moolu ka a bula political party o noo kaŋ muŋ ne la? Moo wo moo ɲanta wo le loŋ na. Muŋ ne mu ite daliiloo ti puru ka political party o follow? You see, Gambia, m be mee la teŋ ne. M be mee la ɲiŋ bataa kono le, because this is what ntelu faŋ ŋa ɲiŋ ne wish, puru ŋa tara bataa kono. Gambiyanoo, Gambiyanoo, ali ŋa hakkiloolu tu baake. Ntelu la bankoo kaŋ, niŋ n ko m be loo la feŋ ne kaŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ miŋ tara, m be n faŋolu le batandi la. Because muŋ noŋ, n ka moolu je minnu ye a loŋ ko i ka taa platformoo to, i ko itelu loŋ politicianolu ti. N faŋolu ka a loŋ ko i ka tara faniyaa doroŋ ne fo kaŋ moolu ye. Bari niŋ i ye a mention i ko kaari be faniyaa le fo kaŋ, i si doolu je i si afeeroo ke, don't insult. Saayiŋ niŋ nte be faniyaa fo kaŋ, ite ɲanta a fo la nte ye ɲaadii le? If I am lying, m maŋ a loŋ i ɲanta a fo la n ye ɲaadii le. So niŋ i ko i be wo ɲiiɲandi la, ite miŋ i lafita a ɲiiɲandi la, i be faniyaa le fo la. Wo mu kuu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, m bi naa la le, audio, Adama Barrow la audio, a be miŋ fo kaŋ NPP-nkoolu ma. Adama wo be a la duniyaa arijanna le. Wo ɲanta miŋ soto la, a ye wo soto le. Anduŋ, nte de, tooɲaa loŋ, moo bee ye a loŋ ne ko nte am a critic of Adama Barrow. Bari a la ɲiŋ audio, I respect him for that. Thank you very much, Charlie. Very good question. Politics is day-to-day activity loŋ, because we are ruled by the politicians. And secondly, duniyaa faŋo ka taa niŋ political. Moolu ka a fo moolu ye ko, ali ŋa politikoo bula saayiŋ ŋa dookuwo. Ɲaa be a la. How many problems le sotota Gambia? Drug problemolu sotota jaŋ ne. N nene maŋ kuma moyi n na politicianolu la minnu be rule kaŋ puru ka a fo moolu ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ wo to. N na judiciary hayi naa a bee tiɲaata. Politicianolu le be jee rule kaŋ. N na systemoo, n na corruptionoo miŋ be n na bankoo kaŋ, politicianolu le be jee. Bari ali ka a fo moolu ye ko politikoo ɲanta stop la le. M maŋ wo le understand, wo mu hypocrisy le ti. Bari, m bi naa la miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be foloo la UDP ntelu faŋolu le la. Ntelu faŋolu. Moo kana n ɲininkaa Adama Barrow la audio la. Moo kana n ɲininkaa a la. Niŋ n lafita a play la, m be a play la ali ye le, a be m bulu jaŋ ne. A la ɲiŋ taroo Mankamang Kunda. A be siiriŋ a ye kumoo miŋ fo NPP-nkoolu ma minnu ka diyaamu. It's very true. Adama ye miŋ fo tooɲaa loŋ. Adama ye a loŋ ne ko Gambiyankoolu maŋ karitewo fayi a ye. Adama ye kodoo miŋ spend presidential election, niŋ a siita bii a ka a dimiŋ. Because Adama is a struggler. Adama is a hustler. Bari niŋ a siita, a kuwo ka a dimiŋ baake le, a ye kodi siifaa miŋ bee spend. A naata seyi parliamentary. A ye kodi siifaa miŋ bee spend. Just to get what he want. So niŋ Adama ye wo soto, Adama siita, a ye a fo le, a ye a fo a la confidential moolu le, a ko i ko, wo le ye a tinna Bubu Dramé, moo wo moo ye a miira ko Bubu Dramé ka diyaamu kenseŋ ne, Bubu Dramé buka diyaamu kenseŋ ke de. Adama ye a yitandi le ko, Moo wo moo ye a loŋ ko i be diyaamoo la, i be a fo la ko Adama maŋ ɲiŋ ke nte ye, Adama maŋ ɲiŋ ke, NPP maŋ ɲiŋ ke. Adama siita le, a ye a fo moo ye jee. A ko a ye ko hani kabiriŋ ate be UDP, UDP nkoolu le ka i la kodoo kafu ɲoo ma. Wo maarii ye a ɲaa le mala kaŋ, because Adama le ye a fo ko ate ye UDP sponsor le. Ŋa wo maarii duŋ fanaŋ mu UDP nkoo le ti nuŋ, wo le ye a tinna wo ye a ɲaa mala kaŋ. Yoo, Adama ye miŋ yitandi NPP nkoolu la, ali be wuuri la le, ali kuŋolu ye teyi. Adama suulata miŋ na, a ye wo soto le. Ali wuuri, fo ali kuŋolu ye teyi. Adama doesn't even care about you. Ali la moolu le ka finti ka a fo ko Adama ɲanta ka diyaamu. Adama Dukare, jiyo ke i kuŋo kono, i ye concentrate i la tiɲaaroo la. I ye Gambia bee tiɲaa. This is what we wish. Ɲiŋ moo kuntaŋolu, moo fuuriŋolu ka taa sii moolu ye, i ka audiolu dadaa, i ko i ka a fo Adama Barrow ye ko haa, ŋa wuli, kaatuŋ i ɲanta feŋ dii la moolu la le, i si a je ŋa taa ŋa politikoo ke. Ɲinnu ɲoŋ dankatoolu faŋo maŋ soto. NPP la ɲiŋ moolu minnu ka wo fo. NPP nkoo bee maŋ jawuyaa. NPP nkoo bee maŋ jawuyaa. Doolu be jee i be Adama noo kaŋ ne, i maŋ a understand. Wo le ye a tinna Honorable Haji Suwane, kunuŋ a ye safeeri le ke about Sabi. A ko Adama Barrow ye Sabinkoolu promise le, a maŋ a ke. Sabinkoolu la siloo bee be tiɲaariŋ, a ko i maŋ kuraŋo soto. N ko, Honorable Haji, Basenkoolu ye ite je le, bari a juubee i ye karitewo fayi député ɲaadii le in Basse. Ŋa wo loŋ ne. A maŋ ke ko m maŋ a loŋ. He was an agent. A ka agentiyaa le ke nuŋ. Ŋa a loŋ baake, Seku. Ŋa a loŋ baake. Because biriŋ i ko i ye ate le tomboŋ, nte ŋa a call a la telefonoo faŋo. N ko a ye ko, fo i ye ite le tomboŋ baŋ, ke pour ite Basse represent NPP? A ko haa. Wo le be Basse represent kaŋ. Bari nte ŋa miŋ fo Haji la wo commento, wo lemu ɲiŋ ti ko Basenkoolu, Sabinkoolu ye miŋ wish, i maŋ karitewo fayi Adama ye ko Adama a ye competency soto le. Hani, i ye Adama je le ko niŋ a bota Basse le, anduŋ Sabi maafaŋo la Sarahuleewolu le siyaata jee, i ye a je ko Adama Barrow, because itelu le ye a fo, i ko Adama mu Sarahuleewo le. I ko because a kuluuta itelu le bulu. So itelu ye a faasaa wo le kaŋ. So niŋ i ye a noo i la siloo ye tiɲaa, niŋ samaa boyita, niŋ i ye a noo i buka taa noo hani marsewo to, wo maŋ ke moo la haaji ti. Wo maŋ ke nte la, hani saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Niŋ n lafita n si a fo ali ye ko ali n so 5 minutes. Ŋa jii doroŋ ŋa taa supermarketo to ŋa naa. Samaa maŋ nte la time waste jaŋ. Jii buka nte muta sila kaŋ. I ye miŋ ɲiniŋ, i ye wo le soto. Wo le ye a tinna ali ŋa Adama bula a ye continue a la tiɲaaroo la. Fo janniŋ bankoo be a faŋ soto la, ŋa naa a yitandi Adama la ko nte ye miŋ bee tiɲaa, saayiŋ i be i buloo loo la jee le. That's it. I be i buloo le loo la jee. Ŋa a miira musoo le bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ, a maŋ mee, a ka a Lamin Ture le je, a ye musoo too Rohey Sanneh. A ko a bota Busumbala le. A ka muŋ ne fo? A ko Adama Barrow, pour i ye kodoo dii le, i fanaalu ye wuli i ye campaign ke. A ko kaatu UDP nkoolu, a ye kuwo miŋ je Busumbala, luŋo miŋ na i taata Aunty Ramu Sabally la programoo to. Bari ŋa a fo a ye, n ko a ye ko, ite mu musu fuuriŋ baa le ti, ite maŋ beteyaa. Bari i si i miira i koomoo la. Niŋ ite ka loo, ite ka audio dadaa, wo audio ka janjaŋ, ka a yitandi ko ite be presidentwo le daani la, pour ite ye wuli ka taa futa moolu ma. N ko a ye ko UDP nkoolu le ka i la dalasi luuloolu kafu ɲoo ma. Ntelu maŋ jiki Ba Ousainou la kodi la, n maŋ jiki Aji Yamseka la kodi la, n maŋ jiki moo wo moo la kodoo la. UDP nkoolu le ka i la kodoo laa ɲoo kaŋ, i ka a fo ɲoo ye ko ali finti, ali ye taa ɲoo kidimandi. Ɲiŋ ne mu baadiŋyaa ti. I maŋ a je, i maŋ jutu ɲoo la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ntelu Gambiyankoolu, ali ŋa n na UDP mecitiyolu sembentuyaa baŋ. Taf felenti, Taf ye tweetoo ke jaŋ. A ko, he works very hard for his money. A ko moolu ka finti, i ka ate daani donation la. They should stop that. Let them go and work. Bari muŋ ne ye a tinna ali ye Taf la wo ke problemoo ti? Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna ali ka kotoo ke moolu la kuwo la? Taf ɲanta wo le fo la. Taf bataata le. Niŋ i ye a tara ko Taf ye a la wealth soto in another way round le, ka a fo ko i ye kenoolu le dii Taf la dulaalu to, miŋ ye a loŋ ko jumaa le ye a dii a la, fo Taf le ye a dii a faŋ na? Fo Taf le ye a dii a faŋ na baŋ? Ami Fatou, anyway, i ye a loŋ niŋ wo tiɲaata, wo mu Gambia bee la kuwo le. Bari Basenkoolu, Basenkoolu, wallahi, Basenkoolu, niŋ ali maŋ ali ɲaalu yele, karaŋo foloota Basse. Basse maŋ ke dulaa ti, tundu ti, miŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko karaŋo maŋ soto Basse. Gambiyanka diŋ jelu le karanta Basse? Gambiya karannaa jelu le bota Basse? Bari moolu siita jaŋ ne ko haa, Adama bota Basse le. Ali ŋa karitewo fayi Adama ye. So, n maŋ lafi ka kuwolu jahase. Ŋa Taf la kumoo miŋ fo ali ye jaŋ, Taf ye tweetoo miŋ safee, moolu ko i be Taf criticize la. Why criticizing Taf? Fo Taf ɲanta tara la a la officeoo kono le doroŋ, giving donations to people? A ka donationoo dii minnu la, i maŋ lanjuuri, i maŋ tuusu wanaa dara. He could even give them job. Ali ka a fo moolu ye ko, haa, Taf maŋ ɲaŋ na wo fo la, Ala le ye a so. N ko, Ala le ye a so. Ala ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna a ye Taf so. Ali be boyi kaŋ Taf kaŋ ne, Taf mu banku diŋ kendoo le ti. Even though hani i ye a tara ko i ye wandi kenoolu le taa, i ye a buusi le, i ye a dii Taf la. Fo jumaa le ye a dii a la? Fo Taf le ye a dii a faŋ na? Jumaa le ye a dii a la? Alitelu Burufudunkoolu minnu be kumboo kaŋ ko haa, i ye n na kenoolu le dii Taf la. Ŋa a miira saayiŋ, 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 Kombo jaŋ, saayiŋ, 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 saayiŋ. Nte, let me tell you people. Nte baamaa bota kaabiiloo miŋ to Brikama. Ali taa ali ye ɲininkaaroo ke jee baŋ. Jaarukundaa kenoo. Nte baamaa mu dimmusu foloo le ti wo dulaa to. Bari hani kene kiliŋ, i maŋ a dii n baamaa la, i maŋ a dii hani a diŋ kiliŋ na. I ka muŋ ne ke? Ka kenoo bee taa, ka a bee waafu, ka a ke i faŋolu la haajoo ti. So, niŋ i ye kenoo taa, i ye a waafu Taf la, ali be Taf accuse la wo la muŋ ne la? Ka a fo ko because of Taf ye tweetoo le ke, ka a fo moolu ye ko, ali maŋ kodoo, ali kana n daani donationoo la. I work very hard, anduŋ musoolu faŋo bi jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i ka naa dookuwo la to earn their money from me. Niŋ ali lafita wo la, ali taa dookuwo la. Anduŋ Taf ye miŋ fo, wo le right ta, my friend. Ali ŋa n foɲo ɲiŋ donation daanoo la, man. What is that? Should Gambia all turn to be a beggar? Ali ka a fo moolu ye ko, haa, Taf maŋ ɲaŋ na wo fo la, Ala le ye a dii a la. Fo ali ye a miira ko ali ka ali faŋo beliefundi Ala la, ali maŋ laa Ala la. Niŋ ali laata Ala la, tooɲaa fobaliyaa miŋ be wo bankoo kaŋ, ali be wo le kele la. Fo Taf la ɲiŋ ne mu issue ti? Fo Taf la ɲiŋ ne mu issue ti? Ɲiŋ ne ɲanta ke la issue ti? Taf is very right, and nte, I am strongly in support of Taf. Look, let me tell you people about Taf. Tafanjaay be wo Brufut kenoolu saŋ na waatoo miŋ na, that was in early 2000. Yaya Jammeh be a dii la a la waatoo miŋ na kay. It was wrong. Wallahi, nte ŋa moo soto nuŋ miŋ ɲanta kodoo kii la n ɲe naŋ from Western Union puru ŋa taa kenoo saŋ a ye jee, nte la kene nte. N be kenoo saŋ na ate le ye jee. 120,000 niŋ kenetiyo kambenta wo la. I ye i miira early 2000, 120,000. Fo a maarii ko a be kodoo kii la n ɲe naŋ, nte le ŋa a call, n ko a ye ko a naa kodoo kii naŋ. N ko a ye ko a naa kodoo kii naŋ, because ɲiŋ kenoolu be problem le kono. Because nte be officeoo miŋ to nuŋ, I know very well ko wo kenoolu be problemoo le kono. They're going to use bulldozers ka taa jee ka jee bee bulldoze. So wo le ye a tinna n ko a maarii ye ko a naa i la kodoo kii naŋ. I would have taken the money. Anduŋ wo, tubaaboo le mu wo ti nuŋ. A maŋ ke moo fiŋ ti. N si a bula noo la a ye kodoo kii naŋ, ŋa n laa a la kodoo kaŋ, n ko a ye ko kenoo ɲiŋ mansakundaa le ye a taa. Bari n ko a ye le ko a naa i la kodoo kii naŋ, because ɲiŋ kenoolu be problemoo le kono. Hani bii n niŋ a tubaaboo ka ɲoo moyi. A ye muŋ ne fo n ɲe, a ko ate nene te taa Gambia, because Gambia tiɲaata le. Tubaaboo faŋo ɲaa ye reality je about Gambia. A ko a maŋ taa la Gambia koteke. A ko because Gambia tiɲaata le. Ntelu Gambia diŋolu be jee, Taf ye tooɲaa fo moolu ye bii, wo ka kuyaa moolu ye. Because everybody want to turn to be a beggar. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ali ŋa n na UDP mecetiyolu, ali ŋa i sembentuyaa. N na UDP mecetiyolu, minnu ka bulloo ke, they have to be honest. They have to be honest. Because moolu ka ali bula dookuwo la le, niŋ i ye dookuwo dii miŋ na doroŋ, i ye kodoo dii a la doroŋ, a te i la dookuwo ke la. Muŋ ne ka naa tu i naata ma, hani i ye a call i te a soto la. Niŋ luŋ miŋ na i ye a soto, a si kumoo fo i ye miŋ be ite niyo toora la, ali be wo le bula la. N lafita le moolu ye ali sembentuyaa, i ka contractoo dii ali la. Because muŋ ne mu, mansakundaa niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ mu UDP-nkoolu ti, i te contract dii la a la. Mansakundaa niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ mu UDP-nkoolu ti, i te feŋ dii la a la, i ka i bayi hani dookuwo faŋo la. Woto ali ntelu banku diŋolu ŋa i sembentuyaa, so that i si donation daanoolu bula. So that, no, I wouldn't call them lazy. I wouldn't call them, Ismail, I wouldn't call them lazy. The opportunity is not there. Mansakundaa maŋ any opportunity create for our youth. Wo le ka moo doolu compel to do certain things. Ɲiŋ donation daanoolu, aniŋ ɲiŋ kuma fonkoolu. There is no job in that country. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Baa, i ye moo doo tara siiriŋ, a be siiriŋ. Billahi, a be ataaya la, a be jomoluriŋ na, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. A maŋ a loŋ a be miŋ ke la. A maŋ a loŋ a be muŋ ne ke la. What did the government create for Gambian people? Niŋ i ko baato, Chineseolu ye n na baa control. Ntelu la youthsolu ye muŋ ne soto? Hani n na businessmenolu, Kalilu Wage ka miŋ ke bii Gambia, Gambian ka diŋ jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i si a ke noo? Biriŋ faliŋo keta, biriŋ faliŋo keta, Gambian diŋ jelu le taata Gambia, they want to invest in that country? Mansakunda ye i feŋke. I will tell you people here one thing. Ŋa moto company loŋ jaŋ, miŋ i be a fo la a ye ko VW, Volkswagen. Volkswagen. Waatoo miŋ na i ko i ka Gambia diŋolu le seyindi Gambia, a keta nuŋ big problem ti Germany jaŋ. Bankudiŋ kendoolu minnu be dookuwo la jaŋ, Germany jaŋ, doolu be wo moto company to. I ye a try, i ye wo company la headsolu meet. I ko i ye ko Volkswagen ye hotspot soto le in Morocco. They got a hotspot in Morocco. Wo hotspot o mu muŋ ne ti? I buka moto dadaa Morocco. I ka ɲiŋ simple parts olu le dadaa in Morocco, ka i ship naŋ to various part in Germany. Aniŋ Volkswagen la company be daamiŋ. But the mother company is in Germany. I ye muŋ ne ke? Volkswagen ye hotspot o soto jee. They are paying some people there 300 euro, 400 euro, 500 euro in Morocco. That's a good money. So, i ye a yitandi ko, baawo ntelu la bankudiŋolu naata Germany jaŋ, and they are undocumented, and i be i seyindi kaŋ ne. Why not ali ye ɲiŋ opportunity siifaa create Gambia? Isatou Touray ye a kalamuta le. By then she was a trade. Ate le be trade ministry. Isatou Touray. Well, they wanted to start with nothing less than 1,500 people to work there. I lafita ka hotspot o yele Gambia. Isatou Touray wo le ye a bee tiɲaa, because they are greedy. Fo i ye a miira ko Germanolu mu wo le ti. You want to communicate with such a company, and wolu ɲanta businessmanolu minnu ye a loŋ ko wolu le invest in VW puru ka wolu convince noo ka business o ɲiŋ ke Gambia. Fo i ye a miira ko wolu ɲaa le maata. I ka a fo wolu ye ko, we have to communicate through my personal email. Wolu ko we will do everything according to miŋ ɲanta ka ke, wo le mu ɲiŋ ti ko mansa la, niŋ n ali be communicate la, m be communicate la through mansakunda la kuwolu le la. I ye wo bee tiɲaa. Hani dulaa faŋo i ye a identify le. N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, ali a ke audio ti, bari ali ye a audio kii Isatou Touray. Isatou Touray, biriŋ a be trade, a ye a loŋ ne miŋ keta wo to. Wo le ye a tinna wo ba. So, ɲiŋ mansakunda moolu, either itelu ye a soto, niŋ itelu maŋ miŋ soto, they don't even care about Gambian people. So, niŋ Gambian youthsolu be siiriŋ, moolu ka a fo ko i lazyta le, a maŋ ke ko i lazyta. Laziness niŋ honesty maŋ ke kiliŋ ti. Doolu be jee wolu maŋ honest, because niŋ i ye i bula kuu faŋo la, they cheat on you. They cheat on you. They are ready puru i ye i bula kuu la, bari i ka naa muŋ ne ke, many of them will cheat you. I niŋ i buka labaŋ. Niŋ i ye a fo i ko haa, ɲiŋ tubaabudunkoolu la kuwo siyaata le. N na kuwo be siyaa la le. N na kuwo be siyaa la le. Muŋ ne ye a tinna n na kuwo be siyaa la? Luŋ wo luŋ, alitelu ka kontoŋ siimaŋ daasaama, ali ka fresh kinoo le domo. Ali ka fresh soosoo le domo. Ntelu buka wo ke jaŋ. Billahi wallahi, ali ka moolu je Gambia. Niŋ i naata Gambia, ali ka i je Gambia ɲaamiŋ, niŋ ali ye i tara tubaabuduu jaŋ, ali faŋolu baloo be faa la ntelu ye le. We struggle. Waati doolu niŋ i ye i la soosoo faŋo bondi fridge o kono, fo i ka a noora, whether it is good or not, puru i ye a domo. N ka muŋ ne ke? Everything we empty it and take it to Gambia. Everything we empty it and take it to Gambia. But hani bii, we are not, ntelu moolu, Gambiankoolu are not even pleased with us because muŋ ne mu, i lafita ka n ke jooraŋo ti, ka n ke seleŋ seleŋ ti, ka n fundi. Anduŋ, ɲiŋ be lafaa la le. As long as Adama Barrow bi jee, ntelu te feŋ ke la noo n faŋolu ye. N te feŋ ke noo la n faŋolu ye. Because of what? Ali a juubee Gambia be seeririŋ ɲaamiŋ. Jumaa le be tubaabuduu jaŋ miŋ maŋ baadiŋ soto? Yes, Moolu la kuwolu maŋ ke kiliŋ ti. Doolu be jee maybe karoo kono i si kodoo kii siiɲaa fula. Doolu be jee maybe every 3 months or once wolu si kodoo kii. Doolu faŋo be jee every 6 months wolu ka kodoo kii. Bari doolu be jee every month i ka kodoo kii le. Maybe sometimes two times. So nte kiliyaa noo la. So niŋ miŋ be developmentoo la bii, Gambian diŋ jamaa bi jee be nuŋ developmentoo la bii, i ye i la developmentoo stop le, because they cannot cope with it. Ite la biiloolu te keyaa noo la jaŋ, i ye i la baadiŋolu te keyaa Gambia, i ye a fo ko i ye buŋo loo. Woto Gambia diŋolu ka a kata le. Bari n be support soto la Gambianoolu le bulu. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, we have to be jealous here now. We have to be jealous. Ali ŋa n na UDP diŋolu minnu ye a loŋ ko masoŋolu lomu, minnu ye a loŋ ko weldamanoolu lomu, minnu ye a loŋ ko kapintaalu lomu, minnu ye a loŋ ko karalaalu lomu, minnu ye a loŋ ko fiitaalu lomu, ali ŋa dookuwo dii i la. Mansakundaa te dookuu dii la wolu la. So that ite UDP diŋ doolu fanaŋ minnu bi jee mecci te i bulu, i si a kata noo, i ye taa ɲiŋ meccitiyolu yaa, i ye meccoo karaŋ wolu bulu. Because i be a loŋ na ko saayiŋ, n na boss ka kontaraakoolu soto noo le. A ka dookuwo soto noo le. At least niŋ i bee be see la suwo kono luŋ wo luŋ, hani a tara i niŋ 100 dalasi le ka see, it's better than nothing. Than nothing. So ali kana a fo ko n be Taf blame la. Taf ye miŋ fo tooɲaa lomu, a frustrate ta le. Taf have been doing for people. Nte maŋ a fo ko a ka a la landsolu acquire ɲaameŋ. I'm not trying to defend that. Wo maŋ ke nte la haaji ti. Jumaalu le ka land dii a la? Wo le ye a tinna UDP loota i ko, niŋ ntelu la mansakundaa naata nuŋ, m be land reformoo ke la le. I maŋ a fo ko i be moo la land buusi la la. I maŋ a fo ko i be moo la land buusi la la. I maŋ a fo ko i be moo la land buusi, i ko land reform le be ke la. I maŋ a fo hani moo kiliŋ, i maŋ taa moo kiliŋ na land buusi la la. I ko land reform le be ke la. Bari Gambianoolu ye a choose le ka i deyi, wo le ye a tinna bii, niŋ i ye a je n naata faŋo, n bota Dudu Jah le juubee kaŋ, Kerr Fatou. You see, Gambia, ali ŋa continue ka tuluŋ faŋ na. It's not, ali ŋa continue. Ali ŋa continue ŋa tuluŋ faŋ na. Fo niŋ duniyaa jeleta ntelu la. I maŋ a je Gambianoolu bii. Ntelu la electionoo tambita le, ŋa wuuroolu niŋ kumboolu bee ke. Minnu ka n faasaa faŋ domandiŋ jee, few Senegalese people, n ka wolu le je ka involve n na politikoo kono. Bari niŋ a bota wo la, Africa banku ti jee, i ye a je jumaalu, bari ntelu felenti m be Kenya la kuwolu le siyaa la, m be foŋ, wo ye ntelu batandi pour muŋ ne la? Wo ye ntelu batandi muŋ ne la? Ali ŋa concentrate n na bankoo la kuwo to. We are in a mess. Ntelu be problemolu kono. So n ka miŋ fo ali ye jaŋ, Adama ye miŋ yitandi NPP nkoolu la, aniŋ miŋ be kacaa la, a ye miŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko m buka i la audiolu, m buka i lamoyi. A ko niŋ a ɲanta miŋ lamoyi la, a ka wo lamoyi le. A ko ɲinnu ka miŋ bee wuuri. A ko ate Adama, jumaa le ye feŋ dii ate la biriŋ a be presidentyaa ɲinoo la? Wallahi, NPP nkoolu, ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. Ali ko ali ka Gambiyankoolu le jawuyaa, ali be ali faŋ ne jawuyaa kaŋ, ali maŋ Gambiyanka jawuyaa. I maŋ UDP je, i maŋ tara mansakundaa, i ye m bee bayi mansakundaa ɲaa wo ɲaa, n na moolu maŋ kori noo i faŋ na. Ala la deemaaroo to. Alitelu le be wuuri kaŋ de. Ali korita ali faŋ na. Because ali barakantayaata le. Kaloo ka a fo ko Adama ɲanta ɲiŋ dii la moolu la le, n fanaa le ye wuli ŋa taa politikoo ke. Ali be barakantayaa le bula la. Niŋ ali lafita Adama la, a maŋ ke Adama ti, ali lafita bankoo le la. So Adama ye miŋ yitandi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali i tu jee ye diyaamu. Niŋ nte suulata i la waatoo miŋ na, m be futa la i ma le, wo le mu muŋ ti, ka kodoo dii i la koteke. A ye a la lafoo soto. Ali ye a miira wo be alitelu respect la le baŋ? I maŋ Ba Ousainou je a loota daa wo daa, a si moolu tentu, a ye moolu jayi. A ye Gambiyankoolu tentu, a si i tentu, a ye i jayi. A si Gambiyankoolu tentu, a ye i jayi. Adama ka a fo le a faŋo. And it's true. Adama single-handedly, hani ye a tara ko corrupt businessmenolu le kodoo dii a la, but he single-handedly sponsor his NPP. Jumaa le ye a la kodi ki jee? Alitelu minnu bee ka wuuri, jumaa le ye a la kodi ki jee? Wo le ye a tinna ŋa fondinkewo je, a taata Gambia Talent Promotion, a ko itelu loŋ nuŋ Barrow for 5 years ti nuŋ, i naata a faliŋ ka a ke ko fonko. Ka a ke fonkoo ti, Gambia for 5 years. A ko itelu loŋ. wo ti. Baa, ɲiŋ ɲanta ntelu mali la le. Kuu jamaa le keta wo bankoo kaŋ de. Kuu jamaa baa le keta wo bankoo kaŋ. N ko, ali ŋa miira, tooɲaa loŋ, saayaa Ala le ka a ke. Bari ali ŋa a juubee ntelu la moolu ka faa ɲaamiŋ. It is something puru ŋa n faŋ ɲininkaa questionoo la. Nte miŋ be diyaamoo la teŋ, n si paree noo ɲiŋ na le doroŋ, Ala ye n niyo taa, Ala maŋ a jamfa la. It could happen. That one, moo te wo stop noo la. Bari ali a juubee Gambia ka ke ɲaamiŋ, because lopitaanoolu maŋ boori soto. A maŋ ke ko dokitaroolu ti jee, a maŋ ke ko nurse kendoolu ti jee. Bii, m bee be wuuri kaŋ nuŋ jaŋ ko Adama Barrow, i ka a joo 255,000 le la. Adama naata muŋ ne confirm, Adama Barrow a ka miŋ samba suwo kono kari faa. Almost 500,000 dalasi. Kari faa. Adama ka miŋ earn. Niŋ i ye a la allowanceolu niŋ feŋo bee laa ɲoo kaŋ. A la domoroo daa te wo to de, ɲiŋ 150,000 daily wo daa te jee. Wo daa ti jee. Ali ŋa sabari, ŋa bankoo je. Niŋ n maŋ ɲiŋ bankoo je, n ko n be a ke la faniyaa le ti, n ko n be a ke la ɲoo haasidiyaa le ti, n ko n be a ke la ɲoo jawoyaa le ti, bankoo ɲiŋ ti taa la. We are all the same. N ko, niŋ NPP n ka dunta problem kono jaŋ, a ka ke Gambia bee la problemoo ti. Yes, Alkali Jallow. 500,000, 500 dalasi. Adama ka wo le earn every single month. Every single month. Adama ka wo le soto. Baa, ali ntelu te n faŋo je la baŋ, ŋa n na bankoo je baŋ? Ali ŋa haasidiyaa niŋ naafikiyaa bondi n dammaŋolu teema. Anduŋ niŋ i ye a je n ko m bi naa la UDP nkoolu kaŋ, UDP nkoolu, ali ye ali faŋo ke feŋ wo feŋ, ntelu le be a fo la. Ali ka m batandi baake. Moolu minnu loota kuluubaliyaa fo ali la alifaalu ye, ye malubaliyaa ke ali la alifaalu ye, ye ali la alifaalu neŋ. Ali kana loo, ali ka a fo ko i maŋ a je Adama maŋ palaasi dii i la. Adama be palaasoo to just 8 months kabiriŋ karte fayoo tambita. Wolu bota i la palaasoo to, a maŋ hani tambi hani 5 months la foloo. Ali ka a fo ko a maŋ palaasi dii Seeku Maroŋ na, a maŋ palaasi dii fenke la, ali ka wolu le ɲaawali. I maŋ a je bii, i ye muŋ ne safee, hani Rambo Jaata, i ko i bee ka taa muŋ ne la, foreign service. So ntelu, minnu ye ntelu baalu niŋ faalu neŋ saayiŋ, n na tax kodoo le bi naa wolu joo la. A ye palaasi dii i la, a maŋ palaasi dii i la, muŋ ne ye ite toora wo to? Rambo Jaata diŋolu mu ntelu doolu le ti, n doomaalu lomu, n diŋolu lomu, n barindiŋolu lomu, n maŋ wolu koŋ. Hani Rambo Jaata moo maŋ a koŋ. Bari Rambo malubaliyaata le, a kuluubaliyaata. Rambo ka loo le Gambia ka malubaliyaa niŋ kuluubaliyaa tiriŋ bankoo alifaalu. Bii, niŋ i ye Rambo samba naŋ foreign service la, for example, in Germany jaŋ. So nte, niŋ Sudin case nte suulata Gambia kuwo la, Rambo ye malubaliyaa niŋ kuluubaliyaa miŋ be kaŋ, I have to go to Rambo. Ali te ali daa bondi la wolu la employment kuwo to baŋ? Seekuba Jaaju ye a employ, maŋ a employ, muŋ ne be ite wo to? Seeku Maro ye a employ, maŋ a employ, muŋ ne be ite wo to? Alhaji Jawara ye a employ, maŋ a employ, muŋ ne be ite wo to? Ali a loŋ ko Gambia government, wo lemu the biggest employer ti in Gambia. Company ti jee miŋ ye a loŋ ko a ka moolu taa dookuwo la ko Gambia government ka moolu taa ɲaamiŋ. Anduŋ Adama Barrow be muŋ ne ke la? A bi naa ɲiŋ moo fulisiriŋolu le taa la ka i janjaŋ moolu ye in the foreign service, i be Gambia too bee kuyaa la. Ŋa a miira ali ka doolu je jaŋ ne niŋ i taata jee, wolu ka ponoolu le faŋo act jaŋ. Fo fenke Yankuba Sedi maŋ wo le ke in Russia? A maŋ ponoo act jee? I maŋ Lamin Bojang je, General Bojang, fo a maŋ ponoo act jaŋ? A maŋ sii siiraŋ kono jaŋ, a ye a soloo bondi, ka wo bee ŋaaji ŋaaji musoo ye fonko to? Ntelu bee ŋa solidarity ke a ye jaŋ. So wo moo siifaalu, i ɲanta wolu le samba la ntelu ye on our diplomatic mission. Fabu Sane loota jaŋ, baanendiroo bota kuwo huu wo huu to. Fabu could write encyclopedia of baanendiroo. Bii ko Fabu Sane le ka taa muŋ to, Makkatul Munawwara. Wo maŋ ke caahaanoo ti? N ko Adama Barrow ko Fabu samba China, Fabu samba Europe, Fabu samba America. Kana Fabu samba Islaamoo be daamiŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari bii felenti i bee be employ la, m be diyaamu la ŋa diyaamu, wolu bee la dimbaayaalu, ntelu le be i la karamoo joo la. Niŋ i diŋolu taata on diplomatic mission, i be i samba la best schoololu le to wo to. Ite diŋo le, nte diŋo le. Ali ka loo, ali ka a fo moolu ye ko i maŋ kaari employ, i maŋ kaari. Seeku Ba Jaaju, Seeku Maro, wo le kuluubaliyaa niŋ malubaliyaa miŋ be. Saayiŋ niŋ i ye i samba foreign service la bii, muŋ na ite niŋ nte aniŋ wolu jumaa le luusita? Ntelu le luusita. Ali ŋa n daa bondi i la dookuu kuwo to. Wo maŋ ke ntelu la haaju ti. It's not our business. It's not our business. We have a problem. Niŋ ŋa a fo, bawo UDP, we have a lot of encyclopedia there. Itelu le ye loŋo ke moo bee ti. Itelu le ye kuwo loŋ moo bee ti. Sally, Sally, no, I'm not, no, it's just that I'm frustrated. But thank you. Thank you, Sona Mariam. Definitely, ɲiŋ understanding of politics is disturbing us. A be moolu batandi kaŋ baake le. Baa, baa, baake. A be m batandi kaŋ baake. Bari, miŋ bi jee doroŋ wo le mu ɲiŋ ti, ali n dammaŋolu ŋa kacaa. N dammaŋolu kana duŋ ɲoo la. I am seeing so many, many things in Facebook. Wo le ye a tinna nte buka comment moo doolu bee la comment to. It's not that ko I have problem with them. Moo doolu bi jee faŋ nene niŋ i maŋ ɲoo loŋ. It is just this social media. Fo moo miŋ bee be nte juubee kaŋ jee, ali ye n loŋ ne? Ali maŋ n loŋ. Some might take me very foolish. Some might take me, no, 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 ɲiŋ be miŋ fo kaŋ a be tooɲaa. Doolu si a fo noo, ɲiŋ be foolishness le la. Moolu la idea maŋ ke kiliŋ ti. So a tuta ite le bulu what you want to pick in whatever I am saying. A tuta ite le bulu. We have to understand. I ye a loŋ, m be kuu kiliŋ ne understand la. Ntelu la bankoo kaŋ, moo miŋ ka taa karte fayoo la, a karambaloo le siyaata a karannaa ti. Wo le ye a tinna i ka n na moolu neenee. Wo le ye a tinna i ka kodoo dii i la. Africa faŋo mu shame le ti. Africa is a shame. Ŋa a miira saayiŋ, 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 moolu minnu be a safee la ko, haa, Cameroon na, Kenya la electiono. Kenya la seven commissioners, wolu le maŋ soŋ resulto ɲiŋ to. Four doroŋ ne resulto ɲiŋ sign. I ye a fo. Wo be ke la banku jumaa le kaŋ niŋ a maŋ ke Africa? Bari m bee ŋa a je le, even the democracy of America, i la last electiono, muŋ ne keta jee? Up to i taata even i la Congress, ka i la moolu attack jee, even the vice president was there. And we are talking about America. Ali ye Western country jumaa le moyi, i be America la wo criticize la? A te jee. I te a ke la. Bari i bee ye a loŋ ko, oh, this is surprising. M maŋ a fo wo te ke la Germany jaŋ de. Bari moo wo moo ye wo ke Germany jee, i be i buloo loo la jee le. Ɲiŋ bankoo kaŋ tooɲaa le be jaŋ. Hani i ye a tara ko, ŋa n na problemolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne, bari ɲiŋ bankuŋ, i ka i la bankoo samba niŋ tooɲaa le. Gambia, ntelu be problemoo miŋ kono bii, wallahi a semboo warata. Because muŋ ne mu, tooɲaa le mu, duniyaa dulaalu to bagaasolu daa lafaata le, koleyaalu be dulaalu to. Hani ɲiŋ Europe jaŋ, i felenti i la energy price and everything, i be a lafaa kaŋ. But they are making plans. I ɲanta muŋ ne ke la i la banku diŋolu ye. Wo plansolu be itelu fanaalu bulu le, itelu ɲanta muŋ ne ke la i la banku diŋolu ye puru ka bankoo bondi noo wo mess ɲiŋ kono. Bari ntelu la bankoo kaŋ, problemoo ka ke jee le, ntelu buka plan faŋo soto. Feŋolu felenti jaŋ, i seleta le, bari feŋ doolu felenti i daalu be jii kaŋ. Feŋ doolu felenti i daalu be jii kaŋ. Feŋ jumaa le seleta Gambia miŋ daa jiita? Baa niŋ m bee ka a fo ko, n ko n ka a fo ɲoo ye le ko, oui, Barrow, walla n ka ɲoo ɲaawali, Barrow is very tolerant, Barrow is a good man, Barrow is a, n ko, nte niŋ ite bee ka simentoo le saŋ puru ŋa taa buŋo loo. Nte wo maŋ a ke noo de. Nte maŋ a ke noo. Maybe alitelu si a ke noo, nte te a ke noo la. N ko wo le ye a tinna m maŋ ɲaatiliŋ a la faŋ. Wo le ye a tinna n ko ali si duwaa n ye fo n fanaŋ si a soto noo, n fanaŋ si buŋo loo noo. Yes. Ali si duwaa n ye fo n fanaŋ si a soto ŋa buŋo loo noo. M maŋ a ke noo. Saayiŋ m maŋ a ke noo. So, obviously, fo ŋa ɲoo maakoyi. Bankoo maŋ tara taakuu kaŋ. Moo maŋ a fo ko ŋa fitinoo ke bankoo kaŋ. A juubee n na fondinkee naani. Minnu ye a loŋ ko i buka benefit faŋo soto Gambia la mansakundaa. Ŋa a miira ŋa a moyi jaŋ ne, hani banna saloolu niŋ sunkari saloolu niŋ i tambita jee, i ko i ka State House, i ka siisewo le dii itelu la, i ka saajiyo niŋ niisoo le faa Senegalinkoolu ye. Bari a felenti, na fondinkelu le taata, i faata. Jumaalu le be Barrow bala? Senegalinkoolu, wolu ye a tara, wolu niŋ wolu taata. Senegalinke hani kiliŋ ti jee. Ntelu le la moolu faata jee, minnu buka benefit soto. Niŋ Barrow be taama la, a bi taa banku wo banku kaŋ, na moo jelu le ka tara jee? Sénégalais jelu le ka tara jee? Sénégalais jelu le ka tara jee? Ntelu la bankoo kaŋ fo kori dankoo le te n na baŋ? Muŋ ne ye a tinna ntelu be soŋ na wo la? Ɲiŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ banku barakariŋ baa. Ɲiŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko is full of wisdom aniŋ duwaa. Bari wo duwaalu niŋ wo wisdom taata miŋ? Wo duwaalu niŋ wo wisdomoo, i taata miŋ? I faŋo ka moo je. I faŋo ye a loŋ kati ko a ka Barrow support muŋ ne la. Bii ŋa haasidi doo le moyi a be diyaamoo la fenke la radio to, Kerfatu. A ko Dudu Jah, wo ye Barrow support second term le la. Bari Barrow bota naŋ muntoolu. Bari a ɲinata ko, maybe wo maarii a ka APRC le support. When Gambians were in dictatorship, anduŋ UDP ye a fo le ko, i be UDP, maŋ tara UDP, lafita le moolu ye applicationolu safee. Moo jelu le applicationolu safee to contest against Yaya Jammeh? M be wo naafikiyaalu le tu la jee. UDP, Barrow bota wo le to. Bari ali te UDP blame noo la Barrow la ɲiŋ miserable life a be miŋ ke kaŋ. Ali te UDP blame noo la wo la. Fo jumaa le ye a loŋ saama muŋ ne be ke la? Can somebody tell me, saama exactly at 9:37 tomorrow in the evening, miŋ be ke la? Who can tell me? Let somebody tell me. Moo ye a fo n ɲe. So bari n ka sii jaŋ ka a fo ko, haa, UDP le ɲiŋ dii moo la, UDP le, UDP ye bankoo wish good le la. Wo le ye a tinna, those people minnu bee contesta, ŋa a muta ko i bee be ke la nuŋ moo kendoolu le ti. Barrow lucky to have it, because a bota patiyo miŋ to, wo le ye semboo soto. Ali balanta, ali ye naafikiyaa ke, ali ko pati baa maŋ soto. Ŋa a miira i ye wo le fo. I ko pati baa maŋ soto, pati ndiŋ maŋ soto. Coalitionoo keta Gambia ɲaamiŋ, ali a fo n ɲe duniyaa kono coalitionoo ka ke jee wo to ɲaadii. Go to your dictionary and look at the definition of a coalition. When political parties are coming together, ali a la definitionoo juubee. Small political parties join the biggest political party. A ka ke wo le ɲaama. Anduŋ niŋ small political party ye big political party join, obviously big political party la member wo le ka ke leader ti. Bari Gambiyankoolu, ali ye haasidiyaa ke, ali balanta wo bee la. Ali ko haa, pati baa maŋ soto, pati ndiŋ maŋ soto. Coalitionoo faŋo formta ɲaamiŋ, tooɲaa maŋ tara jee. Fo ali ye a miira ko Ala be siinoo le. Wo le ye a tinna, nte niŋ moo te d'accord la a la UDP, wallahi, billahi, tallahi. Hani i ye a tara karte kese kiliŋ, niŋ UDP ye wo le suuɲaa, wo le be a tinna la UDP be tambi la. Nte Musa, I would not be part of that. I would not be part of that. Because nte lafita le, if I want to tell something to my children, I will tell them a decent thing. Maybe nte maŋ seneyaa, bari n lafita le n diŋolu ye seneyaa. That's it. Nte maŋ beteyaa, bari n lafita le n diŋolu wolu ye beteyaa. That's it. Why should I lie to them? M be naafikiyaa le bula la. Ŋa Fabakary Tombong Jatta je, i ko i taata maaloo muntoolu to, i taata ka taa victimoolu le, ka maanoolu niŋ fenkoo dii. Gambia keebaalu le be, fo i ka kuŋo jimi Fabakary ye biriŋ i ka buloo dii a la. Feŋ te fo konkoo. You think they respect Fabakary? No, because of i ye miŋ je. African leadersolu ka ɲiŋ ne ke, i ka konkoo le ɲori i la moolu kaŋ, i ye naa soto noo itelu lafita i la ɲaamiŋ. I ye naa soto noo itelu lafita i la ɲaamiŋ. Moo bee ye a loŋ ko Fabakary, Adama Barrow le loota a ko, Fabakary le ka a ye ko i niŋ kaari wo le kuyaa. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i ye a tara tooɲaa be wo bankoo kaŋ, Gambia, we will suffer. Ntelu be suffer la le de. Because tooɲaa te ntelu la bankoo kaŋ. A bee haftaan duŋ na, niŋ Friday siita jaŋ. Hani Makkankoolu, ntelu le ka haftaanoo duŋ i ti. A bee faniyaa, a bee, a jamaa baa bee faniyaa doroŋ. This is what they do. N maŋ tara moo neŋ kaŋ de. Nte be n na mind le express kaŋ. N ko n te ɲaama maa. N buka ɲaama saba, n buka dolo miŋ, nte be kendeyaariŋ ne kereŋ. I am saying the hard fact. Tooɲaa maŋ tara ntelu la bankoo kaŋ. What is wrong with us? Because ŋa kaari le koŋ. Ali niŋ Ousainou Darboe be dookuwo la kabiriŋ 1963. There is none of you people miŋ be a fo la ko ŋa Ousainou Darboe je le, n taata a yaa le ŋa a corrupt. Ŋa Ousainou Darboe bula le puru a ye kuu ke moolu ye miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa la siloo maŋ taa. A nene maŋ a ke. He even sacrificed for people. Bari ali moo kuruŋolu, moo jawolu, ali ko ali maŋ lafi ka wo je because ali maŋ lafi beteyaa la. Ŋa a miira Adama Barrow loota jaŋ ne. A ko Ba Ousainou ye ko, m be chairmanolu, UDP la chairmanolu, m be i joo la kodoo la. Niŋ Ba Ousainou mu moo jawoo ti, a maŋ ke tooɲaa moo ti, a be muŋ ne fo la Adama, a be a fo la a ye le wo beteyaata baake. Bari a ko a ye le hani, a ko a ye saayiŋ n na coalition partnersolu duŋ, wolu fanaŋ la chairmanolu duŋ? Hani bii ali ko ɲiŋ keebaa le maŋ beteyaa. A be m bulu jee. Ba Ousainou has good life. Ba Ousainou ye a fo le de. A ko, niŋ karoo faata, ate ka niisoo le faa, a ye a talaa a la musu fuloolu teema. A ye saajiyo faa, a ye a talaa a la musu fuloolu teema. A ye taa siisee kartoŋolu saŋ, a ye a talaa a la musu fuloolu teema. A ye taa ɲee saŋ, a ye a talaa a la musu fuloolu teema. Ntelu moo jelu le ka wo ke noo? Ntelu moo jelu le ka wo ke noo? Hani bii, n ko hani ɲiŋ keebaa maŋ lafi a la. I maŋ a je n lafita miŋ na, let us all face the sufferness of that. Ali m bee ŋa a face. Ali a juubee n na bankoo keta ɲaamiŋ, moo bee keta sadaa daanilaa ti. Everybody. Ɲiŋ suuɲaaroolu minnu bee be keriŋ, burglarylu minnu bee be keriŋ, wo maŋ ke fondinkeelu sawoo ti, man. I ye a miira ko fondinkewo be tara laariŋ a ko suutoo m batu ŋa wuli, ŋa taa ŋa kaari break. No. A maŋ opportunity soto. Government is not creating any opportunity. I'm not trying to justify wo fondinkewolu ka miŋ ke. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko n na UDP, dukareŋ baalu daani la. Ali n na mecitiyolu, ali i group. Ali i group, ŋa a loŋ jumaa loŋ jumaa ti, niŋ miŋ ye dookuu kuu soto, ŋa a dii n na UDP moolu le ye, i ye taa i ye a dookuu moolu ye. Ali ŋa ɲoo maakoyi. Ɲiŋ bankoo n te taa la noo. N na bankoo panta le. I maŋ Adama Barrow je, a taata loo kunkoo to, a ye jean, a ye paree, a ye Lacoste korekiriŋo duŋ. Ali ye wo Lacoste daa loŋ ne. Ka bindeeraŋo muta jee, ka jele moolu la, i maŋ a je a la tiyoo bee be beteyaariŋ, i ye fertilizer-lu taa jee, i ye moolu bali. I taata i ye fertilizer-lu taa. Adama Barrow maŋ fertilizer saŋ, a la risitoo bondi. A lafita fertilizer miŋ, i bi taa i be wo le bee juruma la a ye jee. A maŋ a saŋ. 500,000, 500, moo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le soto karoo. Bari samaa dookuulaalu maŋ a saŋ noo. Fo Bakaw musoolu, bii, m bota a juubee la BBC. Bakaw musoolu, minnu ye a loŋ ko i la wo Bakaw gaadinoo to, i ye muŋ ne ke, i faŋolu le ka local fertilizer dadaa. Wolu ka wo local fertilizer miŋ dadaa. Ndeysaan, i maŋ mask duŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko i ka wo miŋ dadaa, niŋ wo taata a tonta, a keta chemicaloo ti. Nobody knows muŋ ne be ke la a la side effect. Bari i maŋ, hani glove faŋo te i la. I maŋ glove duŋ, i maŋ mask duŋ. They are working on that. Ali ko m be n na moolu bee so la kuuraŋo la. N na moolu be kuuraŋ na. Gambia luŋ wo luŋ i ye call ke jee, niŋ ite maŋ moo loŋ, bari i se saayaa jee. Muŋ ne keta a la, n ko kunuŋ ko, kunuŋ ko loŋ, n niŋ a benta. Kunuŋ, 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 n niŋ a benta. Ɲiŋ ne ka fo. Ɲiŋ ne ka fo. What is wrong with us? Ali nte n faŋolu juubee la baŋ? Moolu minnu be a fo kaŋ n ye ko Adama Barrow la audio kii n ɲa na, n te a kii la moo ye. Hani moo miŋ ye faŋ batandi, I would not give it to anybody. Moo kiliŋ, duniyaa bee, n si a dii noo wo la, wo loŋ n na musoo ti. A banta. N te a dii la moo la. So let nobody even disturb yourself about it. Because miŋ ye a dii n na, ŋa a promise le ko n te a dii la moo la. Nte buka moo la kaŋo tiɲaa. Adama ye miŋ fo, a maŋ bankoo concern. A maŋ ke bankoo la interest. A maŋ ntelu fo, a be a la NPP-nkoolu la fuuriyaa ka wo le fo. I la wo dankatoolu minnu bi jee, a be wolu le fo kaŋ. He's talking to them. Ka a yitandi i la ko, ali maŋ karte dii nte la, nte ŋa n na kodoo le dii ali la. Ali ka wo wuuroo niŋ wo hawhawolu minnu bee ke. Something was in your pocket. N fele ŋa n na musoo too fo, a be audiolu kii la n ɲa naŋ. Kana n call foloo de, m maŋ a loŋ fo i be n juubee kaŋ. M be Facebook le. M bisin, m bisin, i la musoo fele, n taa ka audiolu kii n ɲe naŋ de, bari saayiŋ m bi naa a kuntu la faŋ, kaatu m maŋ a loŋ a ye audiolu minnu bee kii n ɲe naŋ, maybe a be suulariŋ na le. So, miŋ bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na bankoo, it is very sad. Anduŋ ali ŋa stop ka Taf blame. Taf doesn't wrong anybody. In fact, Taf is giving encouragement to people puru i ye wuli i ye loo i faŋ ye. Donation daanoo, donation daanoo. Fo nte be, look, ndeysaan, wo tumoo m be Gambia. Ɲiŋ meeta, n ka sali nuŋ jaamaŋo miŋ to nuŋ baake, wo tumoo m be wo maafaŋo la. N taata Bakau. N taata Bakau, n niŋ moolu benta jee. Keebaalu, Alpha Bah, a ye ɲiŋ haftaan baalu duŋ fo a ka kuruntaa noo. Aniŋ wo jaamaŋo la planoo. A ko i be sadaa daanoo la puru wo jaamaŋo. A bota fo Brikama de, i taata fo Bakau. Thank you, thank you, m bisin, m be a fo la. I taata fo Brikama, i taata jee. So, biriŋ ŋa a je, ŋa a kumandi, m maŋ a loŋ fo a ye n suutee le baŋ, fo a maŋ n suutee. Biriŋ ŋa a kumandi, n ko a ye ko, ɲiŋ be diyaa la nte fanaŋ ye baake puru ŋa sadaa dii ali la. So, n lafita a samba la dulaalu to puru ka a kona, puru ŋa wo moo kumandi. Bari ŋa a loŋ a ye n suutee le. A maŋ naa soŋ. A taata. So, luŋ doo ŋa muŋ ne ke a la, n taata jaamaŋo ɲiŋ to. M baamaa, i nuŋ baara, m baamaa, i nuŋ baara. M baamaa, m be ke la ɲaadii, n ko a ye m be ke la ɲaadii? Your son is in love de, definitely. Wo kay, i maŋ tooɲee wo la, wo is real, real. So, n taata ŋa muŋ ne ke, biriŋ n benta jaamaŋo to luŋ doo, n taata le n siita a bala, puru a se n suutee, puru a se a loŋ ko ŋa a loŋ ne a ye miŋ ke. N siita a bala. Ali i miira de, i ye ɲiŋ jaamaŋo, keebaa baa, a ye ɲiŋ jaamaŋo la planoo la, i ko i ka taa sadaa le daani jaamaŋo. Ali ye a loŋ ne moo jelu le ye wo ke Taf la. Hani a tara moo, I see no wrong in Taf doing this, actually. No, I see no wrong. No. I see no wrong Taf doing that. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Doolu ka donationoo dii ali la, i ka a dii ali la muŋ ne kaŋ? Because i suulata feŋ ne la ali bulu. Alitelu ka a miira ko i ka donationoo dii ali la le puru i lafita ali maakoyi la le, ali be miŋ ke kaŋ. No, it's not that. I suulata feŋ ne la ali bulu. Biriŋ COVID naata jaŋ. Biriŋ COVID naata, moo jelu le ye maanoolu niŋ feŋolu, tuloolu niŋ fonkoolu gaada jaŋ, i ko i ka a samba poor peopleolu le? Bari Ba Hussein ye a ke le de, Baaba la buntuŋo. Ba Hussein ye jumaa wolu le ki jee? D.A. Jawo wolu lom. A ye moolu minnu faŋo ki jee, wolu maŋ ke UDP nkoolu? Hani nte faŋo lafita complain, n ko bari Baaba fanaŋ de, a ɲanta ɲiŋ is a political score, puru a ɲanta a dii la UDP nkoolu le la, wolu ye a distribute, i se a je, i se a loŋ ko UDP le ɲiŋ ke. Bari n naata sii ŋa miira n ko this man, a be ɲiŋ ke kaŋ sadaa le ti. He doesn't want anybody. Anduŋ Baaba ye boholoo siŋ saatee jelu le to, hani bii, campaign o faŋo keta fo a tambita. Fo ntelu bee ka a fo ko bari Baaba, saayiŋ i ɲanta a fo la le ko ite le ye boholoo ki jaŋ, so that those people could know. Bari a maŋ soŋ. A buka soŋ a la. So, President Yaya Manjari wo ye wo la. Okay, Lamarana Jallow, you agree with me on Taf side, bari i maŋ agree muŋ ne la saayiŋ, n ka miŋ fo Barrow la kuwo to, bankoo la kuwo to? Do you agree on that also? Ko m bee ɲanta le ŋa deŋ ɲoo la, ŋa wo bankoo maakoyi, corruptionoo miŋ bi jee, ŋa a kele. Ŋa make sure ko mansakundaa ye sii miŋ ye a loŋ ko a mansakundaa be integrity niŋ ethics le soto la, a be balafaa soto la banku diŋo le. Ŋa make sure ko mansakundaa miŋ be sii la, a be reflect la le on those people minnu ye a loŋ ko they are working under the government, especially those low income earners. Do you agree with me on that? Or you don't agree with me on that? Ali a juubee, moolu minnu la feŋolu tiɲaata, moolu minnu la feŋolu tiɲaata ɲiŋ samaa kono. There is no insurance miŋ be i la feŋolu joo la. Doolu be i la wo feŋolu bondi la tiloo le kono, fo tiloo ye a jaa kas, i ye naa i laa a kaŋ, spirogyra dunta a la, different virusolu dunta a la, germsolu dunta a la, i bi taa la koteke i be i laa la wo le kaŋ. End up having sickness. Fo ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ? Ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ? Ntelu la bankoo kaŋ, ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ? Bankoo miŋ ye a loŋ ko i ka moolu joo. The staple food in that country is rice. Miŋ ye a loŋ ko bankoo bee ka a domo le every day. Moo doolu la salary buka wo bag of rice saŋ noo. Tooɲaa le be wo bankoo kaŋ. Kayira le be wo bankoo kaŋ. Kayira te wo bankoo kaŋ. Kayira te wo bankoo kaŋ. Ali ŋa loo tooɲaa fee. Ŋa ɲiŋ, politikoo doesn't make us enemies. Our opinions may differ, but that doesn't mean that we are enemies. No. Nte ka taa lopitaanoo miŋ to, ite ka taa wo lopitaanoo le. Nte, I have been a victim of Gambian hospital system. Because nte la wo tumoo n na leave jamaa, janniŋ n baamaa be baŋ na, Ala maa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Niŋ ŋa a samba lopitaano, i nene maŋ hani paracetamol, i nene maŋ a dii nte baamaa la wo lopitaanoo to. I have to go and buy every medicine. Every medicine. I ye a miira ko niŋ nte be dookuwo la Gambia le, n na salary is like 5,000 dollars. Nte be wo ke noo la ɲaadii le? At the end faŋo m be bori la m baa la le. Because muŋ ne mu, m maŋ a soto. Moo duŋ si bori i baa la baŋ? Let's put our political difference beside. Anduŋ miŋ be keeriŋ bii Gambia, wo le mu ɲiŋ ti ko, ndeysaan, ntelu fuloolu a jamaa. Fuloolu be UDP le, fuloolu be NPP, fuloolu be GDC, aniŋ other political party. Bari bii, ntelu fula jamaalu be maaɲaa miŋ na, n ka miŋ yitandi NPP la, a maŋ ke ko ŋa Adama Barrow faŋo like, bari because ŋa a feel le ko fuloolu le be much opportunity soto kaŋ. Anduŋ wo maŋ ke kuu ti miŋ correctta. Billahi, wallahi, tallahi. You see, you know what? Ali ŋa dookuwo dii dookuwo noolaalu. Gambia, problem baa le be ntelu bulu de. I ye departmentoo je. There are a lot of department, moo kende baalu le be jee. Bari wo moo kendoolu minnu be jee, i la departmentoo faŋo to, moo doolu, niŋ itelu kendeyaata, i maŋ lafi corruptionoo la, minnu be wo departmentoo to, i ka commencer ka wolu kele. A faŋ ke muŋ ne ti, a faŋ ke teŋ ne, a faŋ ke teŋ ne, i ka i kele. I ka i kele. So we are on a long way to go. Thank you, Ami Fatou. Insurance companies olu bi jee le, niŋ miŋ muruta n na Facebook olu kaŋ, n meeta ɲiŋ fo la le, hani n nene ŋa a fo Pa Modou faŋo la radio to, n ko, even these small traders minnu be siloo kaŋ, insurance company ɲanta le i niŋ i ye dookuwo ke. Hani i ye a tara every month i be kari 50 dollars le joo la. So that niŋ i la feŋo tiɲaata, at least they could get 75% so that i se wuli, i se i faŋo start noo koteke. I se i faŋo start noo. Bari ali a juubee doroŋ miŋ keta Banjul, ali a juubee miŋ keta Kombo, Sana Dahabawolu. Ali taa Sana Dahaba la video, ali taa a la photo, a la nataaloolu juubee 2 years ago, ali ye Sana Dahaba juubee bii. Ali taa Sana Dahaba la koridaa to, ali ye jee juubee, ali ye Sana Dahaba miŋ loŋ. I maŋ a je, i be moolu neenee la, i ko i ka maanoo niŋ tuloo le dii wolu la. Wolu la buŋolu kono faŋo is in a mess. Banjul bii, minnu ye Gambia kanu, i loota bankoo ye, i lafita bankoo fintindi la, wolu le sofata. Minnu maŋ bankoo kanu, i maŋ lafi bankoo la, i lafita i la jibadaa la, bii wolu maŋ tara sofa kaŋ in Banjul. Primate niŋ ka taa Tabakoroo to, wolu le sofata baake. Wolu le sofata baake. Bari wo mu Ala la kiitiyo le ti de. Wallahi, alitelu minnu ye a loŋ ko ali la feŋo tiɲaata jaŋ, anduŋ ali be looriŋ tooɲaa le kaŋ, kuu kana ali pisaalindi. Ala ka moo test le de. Ala ka moo test le de. N ko, ntelu bee ka tara Europe jaŋ ne. Waati doolu i ka sii le, fo i faŋ ka a fo i faŋ ye ko, bari 5 euro faŋo dunta miŋ, i buka a je. Fo niŋ kari faa naata. Bari i si a je waati kiliŋ, ite faŋo Ala ye feŋ dii i la, i maŋ i yillaa miŋ na. Bari niŋ Ala ye i test, i pisaalita. A ka i la liimaaniyaa juubee le de. Alitelu, bari Keebaa, i la kuwo ka n jaakali le waati doolu. N be Fatou Seen faŋo la platformoo le to. Ite buka notification soto, i be n call kaŋ wo to. M be Fatou Seen faŋo la platformoo to teŋ, Kebaa Sabally, i la musoo Fatou Seen. I ka n call telephone to, m be Facebook. I la telefonoo juubee, i ye i la telefonoo, because ite ɲanta notificationolu soto la le. Wallahi, Tabakorotunkoolu, Primatenkoolu, kuu kana ali pisaalindi. Wallahi, billahi, niŋ ali pisaalita, kuu bi naa ali tara la jee. N ka ali ye Adama la audio, leak audio moyi le, a ye miŋ fo NPP-nkoolu ma. Adama is very ungrateful. Wo NPP-nkoolu, wo le ye a tinna you people should put your pant down. Haa, Adama ye miŋ fo, I am totally in support of Adama. A la, a ko a ye kodoo le dii ali la. Hani bututu, a ko moo maŋ a kaati a dunta ate la kampeeɲoo to. Ali ŋa taa doroŋ, ali maŋ kuu je. Ali maŋ kuu je foloo. Wo le ye a tinna Dudu Jah, m bi naa programoo kuntu la, Dudu Jah ko, a ko moolu le ye a kumandi ko pour a ye presidentyaa ɲiniŋ Gambia. N ko tooɲaa. Ŋa a miira Mansa Sumare ko jaŋ a bi taa chairmanship le ɲiniŋ. Ŋa a miira Mansa Sumare ko jaŋ a lafita i ye a ke trade minister ti. Haa. Fo ali ye a miira ko Adama Barrow la presidentyaa, Adama Barrow la presidentyaa, jumaa le be a faŋ dooyaa la Gambia? Fo jumaa le maŋ Adama loŋ kunuŋ janniŋ a be ke la president? Jumaa le maŋ a je, jumaa le maŋ a mankutoo loŋ, jumaa le maŋ a la baaroo loŋ, jumaa le maŋ a la leveloo loŋ? Mansa Sumare would have been a better president maybe than Adama. Bari moolu ka a fo ko, billahi, Mansa lafita moolu yabu la. Mansa maŋ moo yabu de. Mansa maŋ hani moo kiliŋ yabu. Mansa ye a la opinion le fo, a la ambition yitandi. Jumaa le ye wo saabu? Muŋ na Sir Dawda Kairaba Jawara bi jee waatoo miŋ, ali ka ɲiŋ nonsenseolu moyi le baŋ? Kaari ka presidentyaa ɲiniŋ, because i ye a loŋ ne Sir Dawda la calibre be ɲaamiŋ, moo wo moo ɲanta presidentyaa ɲiniŋ na, i faŋo ye a loŋ ko n ɲanta futa la ɲiŋ leveloo to le. Haa, n ɲanta futa la ɲiŋ leveloo. Bari n na mansakundaa kuŋo feeyaata, biriŋ Yaya Jammeh le naata. Haa. Moo jelu le keta minister ti, moo jelu le keta director ti? M maŋ a fo ko i maŋ ɲaŋ na ke la a ti, Gambia diŋolu lomu i ti. Bari minnu ye a loŋ ko i maŋ qualify, fo m maŋ David Colley je jaŋ as a prison director? David Colley, fo m bee maŋ a je jaŋ? Yoo, Kebaa Sabally, ŋa a miira ite le be n juubee kaŋ saayiŋ. M be Fatou Seen Sabally. Niŋ i lafita join na programoo to, i si requestoo send n ɲe noo le. Bari sambi m be programoo koo la, because ŋa a miira 10 siita, sambi Pa Modou be a start la. Sambi a be a start la. So, Banjulunkoolu, kuu kana ali pisaalindi. Already, chairman, I think it is a failed state because this country, feŋ ne maŋ tara taama kaŋ jee. Not the judiciary. I ye a loŋ the executive, wolu dunta dinkoo kono le. Anduŋ saayiŋ n na jikoo be miŋ kaŋ, wo loŋ n na legislature ti. Yoo, wo le ye a tinna n na legislature. Ahaa, Kebaa, thank you. N na legislature, fo ali ye wakili, ali ye criticism taa. Anduŋ niŋ moolu ko m be kumoo fo la, ali kana a fo ko niŋ ŋa a fo, haa, UDP-nkoolu bi jee le. No. I ye a loŋ niŋ Ala be kayiroo jindi la duniyaa kono, a buka a je ko ɲiŋ loŋ misilimoolu ti, ɲiŋ loŋ kaafiroolu ti. No, a ka a jindi le, a ye a dii ali bee la. So niŋ a be alibadaa fanaŋ jindi la, a ka a ke wo le ɲaama. A ka a ke wo le ɲaama. So, woto ali ŋa soŋ tooɲaa la. M bee ŋa a loŋ ne ko dipitewo doolu be a kata kaŋ ne. Hani NPP la dipitewo doolu, i be a kata kaŋ ne. Ali ŋa soŋ wo la. Bari miŋ mu problemoo ti, dipitewolu minnu ye a loŋ ko, itelu ye a believe ko niŋ kuu wo kuu naata mansakundaa la karoo la doroŋ, itelu be soŋ na wo la le. Wo maŋ ke tooɲaa moolu ti. Wolu maŋ ke tooɲaa moolu. Bari hani kabi, i ko moolu le ye i elect i ye i ke jee. So ali ŋa i engage. M be a repeat la. Adama Barrow la audio, moo kana n ɲininkaa la, n te a kii la moo ye. M be a repeat la de. N ko m be a kii la moo kiliŋ doroŋ ne. Niŋ i ye a noo, niŋ miŋ ye n na musoo loŋ, i ye ate call. Anduŋ n na musoo faŋo saayiŋ ŋa a baayi le. Because ŋa a loŋ ne doolu be a call la. I be a fo la a ye ko, dukara fo a ye a kii i ye naŋ. Bari niŋ ŋa a kii n na musoo ye, a te a kii la moo ye. Ŋa wo loŋ ne 100%. N laata wo la baake. Haa. N laata wo la baake, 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 baake. Haa. Haa. Bari wo audio maŋ ɲaŋ na ke la moolu la concern ti. Adama ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a yitandi ko NPP nkoolu la moolu barakantayaata le. A ye UDP jayi le, because a ko kabiriŋ ate be UDP, itelu le, moolu le ka i la feŋo laa ɲoo kaŋ. Adama ye wo jayiroo dii UDP. Wo le ye a tinna wo maarii ye a ɲaa malaa a kaŋ. Because wo ye a remember Adama ye kumoo miŋ fo about UDP. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko Ala le be UDP ye. Niŋ luŋo miŋ na i fanaalu jenketa tooɲaa ye, wallahi, i be maloo doroŋ ne soto la. Bari i be looriŋ tooɲaa le fee de. I be looriŋ tooɲaa le fee. Haa, i be looriŋ tooɲaa le fee de. So, wo to ala baraka, n be ɲiŋ programme daŋ na jaŋ. Gambia, ali ŋa n hakkiloolu tu n na politicianoolu to, doolu to. Because muŋ ne mu, niŋ Dudu Jawoolu le ka taa sii radio to, wo le ye a tinna kendiŋ doo ye call ke jee, n be wo tentu la baake, a ko a be Dudu Jah hakkiloo bulandi la ko Dudu Jah, ite le ko, ali maŋ lafi Adama la, bari ali maŋ lafi puru UDP le president yaa soto. A ko a ye ko wo to bankoo be mess miŋ kono, Dudu Jah, you are, alitelu involve baata wo to le. Bari wo maŋ ɲaŋ na moo surprise la, because wolu mu haasidoolu le ti. A ko i ka ate president yaa ɲiniŋ. Duka Dudu Jah kana president yaa ɲiniŋ, a fo i ye, i ɲanta a fo la le ko king yaa ɲiniŋ, king. Haa. Dukare. Bari billahi wallahi tallahi, Gambia la palaasoolu le kuŋo feeyaata. Bari Adama Barrow, i ɲanta i ka loo fanfelendaŋo to, i ka i faŋ juubee baake. Muŋ ne ye a tinna, every Tom, Dick and Harry ko silaŋ m be ke la president, nte le ɲanta ɲiŋ soto la, because Adama, ite le la president yaa be. Jawara be president yaa la waatoo miŋ na, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Niŋ i ko doolu faŋo le ko ali finti naa ali ye ke opposition ti, i ka a fo le, no, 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 no. We don't reach that quality. Dukare, ali sabari. Ali ŋa tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Ali ŋa n na political difference o landi, niŋ a naata bankoo la kuwo to ŋa wo je. Ka a fo ko niŋ ŋa a fo a be ɲiŋ ne favour la. Wo to ali sonta le ko UDP mu tooɲaa kafoo le ti. Wo to ala baraka. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Hani, Lamarana hani. Lamarana, Pa Modou Kanale, i ye a loŋ, Gambian jamaa ka interest a la kuwolu la baake, bari I thank you very much puru ŋa ɲoo lamoyi, ŋa ɲoo juubee, ala baraka baake, n be i tentu la baake, Lamarana. Although hani i ye a tara ko m la political affiliation lom, ɲiŋ ne maturity ti in politics, n dammaŋolu, we are not enemies. Our opinions could differ, but enmity, wo te tara la noo moolu teema. Yoo, kunuŋ ko m bi naa la le nuŋ puru ŋa Alieu Mamary Njie, baawo kunuŋ ne keta a la birthday ti. Moolu ye birthday message olu minnu kii a ti, ndeysaan, nte faŋ ŋa present kende kii a ye, miŋ keta Alieu Mamary Njie maŋ hakoo tu i ye. Wo denkiloo, nte fanaŋ ye wo le kii a ye. Haa, because Alieu Mamary Njie la kuwo ye moolu jaakali, because election o kuwo taata ɲaamiŋ, yoo bari, hani i ye a tara ko itelu ye suuɲaaroo ke, n naata believe ko n ɲanta taa la tooɲaa ɲiniŋ na daamiŋ, tooɲaa moolu fanaalu maŋ naa soŋ. Bari butuŋ, okay, Lamarana, thank you very much. I'm humble. Wolu fanaalu maŋ naa soŋ, wo le ye a tinna n na bankoo kaŋ fo ŋa soŋ tooɲaa la, ŋa haasidiyaalu bondi n na kuwolu kono. Adama Barrow kana moolu kii n na diplomatic mission la, minnu ye a loŋ ko i bi taa immoral act ke la jee. Yankuba Sedi miŋ ye a samba naa mu permanent secretary, I don't know which department now. Wo Yankuba Sedi ye malubaliyaa miŋ ke. Wo Yankuba Sedi ka porno ke, porno, blue film. Ka blue film act in Russia. I ye a samba naa, i naata i ye a promote. Lamin Bojang be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la, a be a fo la ko haa, nte maŋ join ɲiŋ coalition doo kaŋ, Musa Bacili wolu ko, itelu fanaalu ka naa i la kuwolu le fo miŋ fayi. A be diyaamoo miŋ bee la, a be palaasi ŋaaboo le la. Bari m be a fo la a ye ko, a ɲanta miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye palaasoo dii a la, a si i miira a diŋolu la. I ye a loŋ nte ɲinnu i koomoo ka n dewu baake. Muŋ ne ye a tinna i koomoo ka n dewu? Because wolu, they are innocent of the acts that they are doing. Wo le ka nte dewu. Bari Lamin Bojang siita sofa kono, leather sofa. A ye a la kurutoo taa, a ye a fenke. N ko biriŋ a ye ɲiŋ saakuŋo fintindi niŋ wo kara doo la, domandiŋ nte la telefonoo be explode la. Bari ŋa solidarity ke a ye le, because wo, it is immoral. pour ka a la video ɲiŋ bondi, ka a fo ko moolu be a fenke la wo la, hani moo maŋ ɲaŋ na ka wo ke. It is not correct. No matter what, hani Fatou Camara, biriŋ i loota jaŋ, i ye ate fanaŋ, fo i ye a Photoshop le, fo i ye muŋ ne ke, i ye wo bondi a la karoo la. I have done a solidarity Facebook for Fatou Camara because muŋ ne mu, I respect human being. Haa, nte ŋa hadamadiŋo respect. Last but not the least, very short statement. M bee ŋa a je le ko, GFF, Gambia Football Federation, i la president election o le ka naa. And we have two candidates, Mr. Lamin Kaba Bajo aniŋ Mr. Sadibou Kamaso. Dukare ŋa moolu daani, ali ye ali la supportolu ke. Bari Dukare, ali kana political partyolu mention ɲiŋ to. Ŋa alu daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. None of them are contesting on the political party's ticket. Anduŋ, Kaba Bajo, niŋ i ye a tara m be a sutiyandi la ko waatoo miŋ na presidential election ka naa, m maŋ a fo de a ye a la karitewo fayi miŋ ye, n te wo fo noo la. Bari niŋ m be a sutiyandi la a be daamiŋ support la, a be ke la NPP le ti. Haa. I ye Kaba je, because Kaba be a feel la le ko is part of GFF. So, mansakundaa te a bondi noo la a la palaasoo to. But he might need the friendship with them. So, Sadibou Kamaso, a la political affiliation m maŋ a loŋ. Anduŋ ŋa doolu je le faŋ i commencé i be a fo la ko i pareeta ka komiŋ tribal kuwo aniŋ ɲiŋ fenkoo. Dukare ŋa alu daani Gambia. N ko, saayiŋ, ntelu minnu mu fuloo ti, niŋ i ye a tara ko UDP nkoolu le faŋo ka ɲiŋ fo teŋ. M maŋ a fo ko i be a fo ka UDP tooyaa le. Bari niŋ i ye a tara ko minnu ka ɲiŋ tribe ko, saayiŋ ntelu fuloolu minnu be ali kono, ali ka muŋ ne fo? Fo alitelu le fisiyaata ntelu ti? Fo alitelu le la siyo fisiyaata ntelu la siyo ti? Fo ali la siyo, wo le fisiyaata nte la siyo ti? Nte baa mu Mandinkoolu le ti, n faa mu fuloolu le ti, n faa la tribe mu wo le ti. M maŋ ke n baa la tribe ti, nte maŋ ke Mandinka ti. Anduŋ, miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je nte ye Mandinkayaa buuɲaa, ŋa a horoma. Mandinkoolu, they are very open people. They are very tolerant people. Ntelu ŋa n na jikoolu soto le. Ntelu ka soba alitelu la le. Ntelu ka jamfaa sita ali kamma le. Nte mu wo le ti. I know what I'm telling you. It's something true. N ka jamfaa sita ali kamma. Mandinkoo buka sobi moo la. Ali ye miŋ tara ali la alifaalu la, ali continuer a la. Ali ɲiŋ bula. Feŋ wo feŋ, ali ye a fo ko ali be tribe kuwo safee la jee. Ali be tribe kuwo fo la jee. Ali ye a fo ko ali be a ke la party kuwo ti. Ɲiŋ te party kuu ti. Mandinka tante, n ko, UDP mu suruwaa partiyo le. UDP maŋ ke Mandinka party ti. Party miŋ ye a loŋ ko a la national president mu suruwaa le ti. Deputy secretary general mu suruwaa le ti. Miŋ marata musoolu bee la, wo mu suruwaa le ti. Ali kana a fo moo le ko wo Mandinka party le ti. Wo be ke noo la ɲaadii? UDP, Mandinka wo Mandinka miira ko UDP Mandinka party, i ka i faŋ ne neenee. Anduŋ UDP, ali faŋ nene maŋ loo ka a fo moo ye ko ɲiŋ mu Mandinka party le ti. Ali ŋa wo bula. We need to be matured in our political discourse. Ali ŋa wo bula. Ɲiŋ la ɲiŋ football kuwo, nte ŋa a fo le, nte Musa, n ko, Kaba niŋ nte la oncle le ka taa nuŋ. Kaba. Bari n loota le, n ko nte te Kaba faasaa noo la. Kaba maŋ a la corruption loŋ. Kaba is a very humble and honest man. Nte ŋa Kaba loŋ miŋ na. Bari muŋ ne ye a tinna nte ko nte te Kaba faasaa la? Because Sadibou Kamaso, a ko a be Gambia represent kaŋ ne, aniŋ Gambia la kodoo filita a bulu, which could be done. Hani hadamadiŋo ka fili le sako kodoo. Bari kodoo filita ɲaamiŋ, i ye kodoo miŋ bondi enveloppe kono, i ye naa enveloppe siifaa, i ye wo kayiti siifaalu taa, i ye a ke enveloppe kono, i ye a see baagoo kono, a maŋ wo bee kalamuta. Wo bee a ye naa muru naŋ, a ko m be kodoo ɲiŋ joo la le. So, a be kodoo joo kaŋ, a ko a ye kodoo joo for almost 600,000. I naata, commissioner naata a fo a ye ko saayiŋ hani i maŋ ɲiŋ doo joo. Wo le ye a tinna nte ko nte te Kabba faasaa la, because if Kabba was part of that, maybe Kabba is not part of that commission, but Kabba is the GFF president. Hani i ye a tara commissioner ye a fo, Kabba si a fo noo commissioner ye le ko no, ɲiŋ mu kodoo le ti, pour ŋa Sadibou maakoyi saama, a la integrity saama, a la ethics, ali ŋa a bula a ye kodoo ɲiŋ bee joo. Kabba ɲanta wo le ke la. So, ɲiŋ daliiloo le mu nte la point. Bari niŋ wo nte, nte ŋa a loŋ ko Kabba moo kende baa le ti. But because of that, hani Ousainou Darboe, niŋ i ye a tara i ko mansakundaa kodoo de, a ko moolu ye ko ali ŋa a baa la le, a kana ɲiŋ joo, wo luŋ noŋ m be bo la UDP, wo luŋ noŋ m be bo la Ousainou Darboe kaŋ. Because a maŋ right soto mansakundaa la feŋo, wo si taa noo kiitii dulaa doroŋ ne to, ka a yitandi ko, ok, kiitiyo ye a establish le, tooɲaa le mu, a maŋ ɲaŋ na ka a joo. Muŋ ne ye a tinna commissioner be set la wo to, wo commissioner jumaalu le bi jee, muŋ ne mu i la relationship ti with Kabba and Sadibou? So commission have no right pour public fund, i ka a fo ko ŋa a baa la le a kana a joo. He should pay every dime of that money. Wo le mu foroyaa ti. Wo le ye a tinna n ko Sadibou ye ko, Sadibou could be a good man. Anduŋ niŋ moolu minnu bee diyaamuta Sadibou la kuwo la, i ka Sadibou la kendeyaa le fo n ye. Bari niŋ ŋa ɲiŋ dulaa fo i ye, i faŋolu ka a fo n ye le, no, bro, you have point. You have point. Because bankoo bee la feŋo le mu wo ti. FIFA le ye a dii, i ye a dii bankoo bee la tu. Sadibou mu, commission jumaa le ye right soto, wo commissioner miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noŋ mu m bota a moyi kaŋ ko, i ko, GIA la board, pour ka kuu doolu discuss, i la director ye jasinalu le saŋ i bee ye ka a dii i la. Bari board la moo doolu ye a seyindi ko no, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ dii la ntelu la. I ko, a ko a ye wo tara jee le, wo mu aadoo le ti jee. Anyway, m be daŋ na jaŋ, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la, m be a fo la ali abaraka. Ali ŋa loo tooɲaa fee. A koleyaata le de, a be koleyaa la UDP bulu baake. A be koleyaa la, kodoo te m bulu, m maŋ tara mansakundaa. Bari tooɲaa be m bulu le. Anduŋ niŋ m believe ta wo tooɲaa la, wallahi, niŋ m believe ta wo tooɲaa la, it will work for us. Haa, it will work. Yes, Aji Amba Barry, it could be, because Sadibou definitely nte maŋ a loŋ. Nte maŋ a loŋ. But niŋ moolu minnu bee diyaamuta de, i ye a yitandi n na le ko he's a very humble man. Bari, Aji Amba Barry, miŋ filita Sadibou bulu, niŋ nte mu Sadibou ti, m faŋo le, biriŋ commissioner ko n kana a joo, m be a fo la le, no, I will pay the money because alitelu ta nte, nte ta nte. Ɲiŋ doroŋ ne mu nte la point ti. N te a fo la noo ko a corrupta, n te a fo la noo ko a maŋ beteyaa. Bari ɲiŋ ne mu n na point ti. Anduŋ if Sadibou pay that dime, m be Sadibou respect la baake. Even hani i ye a tara ko a maŋ GFF fonkoo soto. Because a ɲanta wo kodoo joo la le. A ɲanta ka a joo le. Yes, a ɲanta ka a joo le. Sadibou is a humble man. Bari ŋa a loŋ ko, nte de, n te Sadibou fo noo la, bari Kabba, ŋa Kabba loŋ. Anduŋ nte maŋ tara Kabba support kaŋ de. Kabba faŋo be surprise la, Kabba ye nte loŋ. Wallahi, Kabba be surprise la. N maŋ tara Kabba support kaŋ. Kabba, n ko Kabba niŋ n na uncle le ka taa. Kabba knows, Kabba niŋ n na uncle le ka taa. Kabba niŋ justice nkoolu le ka taa. Anduŋ justice boys wolu mu ntelu bariŋolu le ti. Niŋ miŋ ye justice loŋ, i ye nte je jaŋ doroŋ, i be a loŋ na ko tooɲaa ka miŋ fo jaŋ, a bariŋ mu jumaa le ti. Wolu lemu justice ti Brikama. Yoo, bari nte te Kabba faasaa la simply because of this point. Bari Kabba, ŋa a loŋ ko Kabba is a very honest and humble man. Ŋa wo loŋ Kabba to le. Anduŋ ka a fo ko Kabba ye dookuwo ke le with the junta, yes, wo mu tooɲaa le ti. Wo mu tooɲaa le ti, a ye palaasi jamaa le mara jee. Hani Kabba biriŋ a taata commissioner faŋo to, TRRC, I was not pleased with him. You know, but we have to separate those things. So, ali ŋa party kuwo bondi ɲiŋ to. Ali ali la support roo ke. Nte, I am enjoying you people. Ali dammaŋolu, you know, ŋa a je ko doolu be safeeroolu ke la, doolu be audiolu niŋ kuwolu dadaa la, which is very good. Bari ali ŋa a bondi ka a fo ko alitelu UDP nkoolu, minnu ko teŋ, minnu ko teŋ, minnu ko teŋ. Hani UDP la problem te ɲiŋ ti. NPP la problem te ɲiŋ ti. GDC la problem te ɲiŋ ti. PDOIS la problem te ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu, this is about GFF. Non-political. So, ali abaraka, m be ali tentu la, m be ali jayi la baake, ali abaraka.